Hadien wa yoh kem ya ki arngut kiwa kynthup ya u Meban Talang wa u Sambon Dkhar, heitoh wa i chah tynyap u pynkhreh surong, kiwa da yah leh ya ki pulit cha i thaw wa da noh ya i met yap yong oo, yeiwa da kit noh cha Jowai Civil Hospital wow leh ya ka postmortem. Hadien wa da e kti yeiwa dang sah u pynkhreh cha kiwa ha yung, da pyndep ya ka niam tlep ha ka 23 tarik ha chnong Mynsngat. Hawa bood dien ya ini i kam, katkam ka yutip wa da yoh, kini ki le ngut toh kiwa tipmit uwi ya uwi dang ha kini ki bnai wa da dep donhi. Chooh chooh ha ka 23 tarik ya u Meban wa u Sambon da wanrah haphrang ka yung kachari, heiwa da mih ka hukum wow kset chwa ya ki 6 sngi hapoh police custody, katwa ka tikit dang lai ko chaphrang. Heijooh i por hadooh katni ym pu tip heiwon em ka kari Mahindra pickup wa thymme yong u pynkhreh, wei kamjooh ya ka poisa wa da rah u kamwa 1 lak tyngka yow lai thied saro. Katkam ka yutip wa da yoh neidaw wa kani ka kam man ko kawa hap chimkhia bha, wei khnang wow man ka tikit kawa lai beit, ya u Meban wa u Sambon da booh ya ki cha ki thaw kset wa kyrpang wa da pynkhreh ki pulit, yow lait u jia iyi iyi, wei ym khana ki pulit heiwon em i.